Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ma, ka naˉ 13, 14 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ma, ka naˉ 13, 14. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Iˉ kaˆ chi htaꞈ hk'a dawˬ ve chaw lehˬ, iˉ kaˆ k'awꞈ shiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ piˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ ve chaw lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ shiˉ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ piˇ ve iˉ kaˆ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ awˬ pon tawˆ la chehˇ ve g'uiˬ tuˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi maˇ miˬ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ca dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, dawˇ leh kaꞈ maˇ leh le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi ha pa ngaˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ shinˉ teˇ shinˉ hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shaˉ la chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve, nyi ma gu chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ, na nyi hkawˇ a ciˉ yonˍ gaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ law, teˇ g'aˇ teˇ law bon lawˬ hkawˇ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ bon lawˬ k'oˆ la k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ leh maˇ lawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh htawnˍ maˇ lawˬ tuˬ e le. Leh te chaˍ ve teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ G'uiˬsha vaiˇ chaweh suhˉ jehˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha vaiˇ chaweh kanˉ te laˇ-oˆ. G'uiˬsha vaiˇ chaweh htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh bon lawˬ paˍ cawˬ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha maˇ mvuhˇmiˬ chi ve, maˇ miˬguiˬ chi ve htaꞈ k'awꞈ te luˬ leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ leh awˬ hk'e awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu te laˇ-oˆ loˬ k'oˆ leh kaꞈ, lawˬ hkawˇ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ hpaˍ hpaˍ leh k'o, yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi miˬguiˬ chi naˬ jaˇ awˬ lawn, hawˬ chehˇ awˬ lawn. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi g'aˇ hteꞈ chiˆ jaˇ awˬ lawn le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hkanˍ ma to nuˇ to shaˆ teˇ suh jaˇ law leh, iˉ kaˆ teˇ g'uiˬ piˍ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ bon bon lawˬ chehˇ tuˬ e laˇ. Hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a ma k'oˆ le, yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, Covid lehˬ coronavirus kaꞈ chi taw taw g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ la chehˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ yuˬ mehˉ laˇ g'a ve laˇ. Bon lawˬ chehˇ tuˬ e. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, k'oˆ leh kaꞈ ca k'oˆ pawˍ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Liꞈ hpu shi ca paˍ teˇ hpaˍ, စီးပွားရေးကွက် teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu teˇ hpaˍ taˆ taˆ yaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ jaˇ ve le. Dollar taˆ ve, dollar ce ve, Htaiˇ hpu taˆ ve, Htaiˇ hpu ce ve, hehˆ paˍ hpu taˆ ve, teˇ g'uiˬ te laˇ k'o maˇ hpu chi teˇ ciˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpawˇ lo mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Chi awˬ pon bon lawˬ chehˇ tuˬ laˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu teˇ k'o yehˇ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpu g'a tuˬ awˬ hk'aˇ kanˉ ca haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, lehˬ kanˉ piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ g'a lawˬ lawˬ ve, a shaꞈ hu g'a lawˬ lawˬ ve kanˉ teˇ maˬ maˬ piˇ laˇ k'oˆ leh bon lawˬ chehˇ tuˬ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ e le. Ngaˬ na laˇ k'o, htaꞈ bon lawˬ tuˬ le k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ bon lawˬ tuˬ ve lehˬ teˇ lawˬ liˇ cawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, iˉ kaˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh bon lawˬ tuˬ ve le. Iˉ kaˆ chi a yeˇ g'uiˬ jaˇ lawˬ. Lehˬ chaw yaˇ teˇ to awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ te chi teˇ hkui hk'a gaˬ maˇ k'oˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ g'awˬ caˆ awˬ hk'aw lo hk'a sha sha a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ chi a yeˇ g'uiˬ jaˇ lawˬ. Iˉ kaˆ dawˬ aˉ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ tuˬ e le. Teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ liꞈ taˍ g'a dawˬ tuˬ ve, teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ kawˆ dawˬ htaˇ leh chaw yaˇ awˬ suhˍ hk'aw lo hawˬ tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ sha tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ lonˉ ma chi a ma la iˉ kaˆ chaˍ ve k'oˆ ve lawˬ. Le, cuˇ yiˍ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ cuˇ yiˍ caˉ daꞈ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh iˉ kaˆ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ le. Yaꞈ nyi iˉ kaˆ fiˍ jaˇ-oˬ mehˍ le. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ lawˬ. Neˇ hk'aw lawˬ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ k'aˉ k'aˉ ca nyi nyi iˉ kaˆ maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ hk'aw lo ve haˉ pui shiˍ teˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ tawˇ yaw chehˇ-oˬ lawˬ. Lehˬ tawˇ paˍ te k'o tawˆ jaˇ-oˬ lawˬ. Lehˬ haˉ pui shiˍ teˇ g'uiˬ hk'a biˇ tawˆ la-oˬ. Iˉ kaˆ haˍ jaˇ, iˉ kaˆ fiˍ jaˇ ve pa taw haˉ pui shiˍ teˇ g'uiˬ tawˆ la ve iˉ kaˆ maˇ cawˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'aw teˇ hpaˍ bvuhˇ leh awˬ hk'e, yaꞈ k'aw te ve, yaꞈ k'aw bvuhˇ ve, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ yehˬ e chehˇ ve awˬ hk'aˇ laˇ yeꞈ teˇ mawˇ hawˇ laˇ le lawˬ k'aˉ lo hoˆ tsuhˇ ve pa taw iˉ kaˆ yehˬ e maˇ gaˬ, iˉ kaˆ le iˉ kaˆ fiˍ peuˬ ve le, ha kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ iˉ kaˆ maˇ gaˬ laˇ ve teˇ iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve teˇ neˇ meuˍ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon iˉ kaˆ maˇ g'a laˇ k'o e, hteh bawˬ jaˇ. Le G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ htaˇ mvuhˇ yeˬ piˇ laˇ tuˬ le. Mvuhˇ yeˬ ehˉ teˇ nyi jaˇ laˬ laˇ k'o ha nyi hk'aˇ suh jaˇ ha lehˬ jaˇ. le ti mi hk'aw lo iˉ kaˆ shawˍ keu yaˇ gaˬ k'oˆ ve law le. Maˇ tanˇ kaꞈ yuˬ taˇ leh ti mi hk'aw lo awˬ yanˇ piˇ, iˉ kaˆ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui hk'aˇ jaˇ ve teˇ law ma le k'o, iˉ kaˆ fiˍ poˬ k'oˆ ve, naˍ bawˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a vuiˬ siˆ duˇ ve le, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo 40 loˍ 80 loˍ awˬ ha loˍ hpaˇ ve iˉ kaˆ teˇ fiˍ poˬ k'oˆ ve, hk'aˇ chehˇ awˬ lawn iˉ kaˆ teˇ g'uiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ hpiˇ hk'oˆ lo peuˬ la ve, shiˆ awˬ ngaˇ nyi htaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˆ jaˇ le. Mvuhˇ shawˉ tu la ve awˬ yanˇ te oˇ mvuhˇ hpeuꞈ shehˍ k'aw hkui oˇ paˇ hk'a gaˬ chiˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ htiˇ la htaˇ leh G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ g'uiˬ ehˉ ciˉ piˇ la leh shaˉ yeˬ ve yoˬ. Chiˆ jaˇ ve pa taw chaw yaˇ teˇ g'uiˬ teˇ haˉ ma iˉ kaˆ cawˬ dawˬ ve, iˉ kaˆ dawˬ kaꞈ dawˬ maˇ ti dawˬ maˇ pfuhˆ. Yaꞈ nyi maꞈ htaꞈ pa taw leh seˆ beˇ pa taw leh g'a hpaw g'a jiˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi iˉ kaˆ haˍ jaˇ awˬ lawn. Liꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ lonˉ ma maˇ k'oˆ, liꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ kehˉ iˉ kaˆ chi le aꞈ kehˉ kehˉ hpehꞈ jaˇ awˬ lawn k'oˆ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ tawˇ tawˇ yaw daꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ ve chi iˉ kaˆ htaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon g'aˇ hteꞈ lawˬ cawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve awˬ lonˉ ma ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e te leh cawˬ la ve le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ aꞈ te leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ma le k'o, G'uiˬsha hpanˍ ve iˉ kaˆ teˇ tiˉ g'a mawˬ. Iˉ kaˆ awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ, hk'e k'o awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi iˉ kaˆ te hpanˍ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ law. Awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha te hpanˍ ve le. Awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e ve tawˇ hkawˇ yaw le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve ceˇ. Le te to chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve. K'o, nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve iˉ kaˆ chi ve aꞈ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma awˬ tcuhˉ kaˬ lo iˉ kaˆ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi iˉ kaˆ htaꞈ te hpanˍ ve k'oˆ ve. Shehˆ nyi teˇ nyi k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, goˉ leh cawˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ tehꞈ meh piˇ leh, teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ tehꞈ G'uiˬsha chi awˬ meh k'awꞈ meh piˇ ve iˉ kaˆ caˇ daꞈ leh naˉ. Peuˬ htaˇ G'uiˬsha chi Eˍdenˍ hko htaꞈ te hpanˍ ve hk'e le, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ tuˬ chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ leh te ve co ha piˇ ve. Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ, suhˆ ve maˍ ve teˇ hpaˍ, caˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 10 te 14 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ teˇ maˬ Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo te hpanˍ ve ceˇ. Iˉ kaˆ lawˬ lonˉ oˇ ve chi hko awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lehˬ a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon, iˉ kaˆ piˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi iˉ kaˆ jawˬ lonˉ teˇ maˬ, jawˬ caˆ lonˉ teˇ maˬ piˇ ve te hpanˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ chi ve lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ chi ve teˇ maˬ Eˍdenˍ hko te leh awˬ baˬ lo k'awꞈ pehˬ tawˆ e ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ awˇ maˬ awˬ hk'aˇ awˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ te hpanˍ ve ceˇ G'uiˬsha chi. Te hpanˍ ve hk'e le, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ ve le awˬ hk'aˇ oˇ ve yaꞈ e ve htaꞈ, yaꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ g'a haꞈ yuˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, g'a haꞈ yuˬ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shi shehˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ ve ceˇ. Suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ suhˆ ve maˍ ve teˇ hpaˍ awˬ shiˍ awˬ nu g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la ve k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ chi a shu e Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ peuˬ co e htaˇ kaꞈ taˍ leh maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi aˬ ma te leh iˉ kaˆ chi te hpanˍ le. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ, a shaꞈ cawˬ ve chaw yaˇ to nuˇ to shaˆ le, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ suhˆ ve maˍ ve htaꞈ taˍ leh iˉ kaˆ maˇ dawˬ k'o a shaꞈ suh la tuˬ ve, a shaꞈ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha chi iˉ kaˆ htaꞈ te hpanˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ le, yaꞈ nyi iˉ kaˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ lawn awˬ lawn hk'e pehˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Awˬ lawn peuˬ teˇ lawn lehˬ chi hk'e a ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha te hpanˍ ve iˉ kaˆ chi daꞈ kehˬ jaˇ. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve hk'e naˉ, awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ te leh oˉ peunˍ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ, G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve iˉ kaˆ chi maˇ daꞈ kehˬ ve k'oˆ leh teˇ lawn kaꞈ a cawˬ law. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve iˉ kaˆ chi ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi te hpanˍ k'ai ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ jaˇ ce, iˉ kaˆ pa ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Hk'e k'o, G'uiˬsha teˇ hpaˍ ve iˉ kaˆ chi yaꞈ nyi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ cawˬ ve, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ, awˬ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ k'ai jaˇ. G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ pon dawˇ nyi leh te taˍ ve iˉ kaˆ chi daꞈ kehˬ jaˇ k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, se tuˇ te tiꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ce, awˬ hk'aw lo naˇ, shawˆ peꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˉ pfuhˇ shehˆ pfuhˇ chi iˉ kaˆ hk'e le ve awˬ g'uiˬ teˇ teˇ cawˬ law ce. Oˉ k'oˍ te leh mvuhˇ kuiˬ shehˆ k'a gaˬ awˬ suhˍ kaꞈ yoˬ naˇ le. Hk'a peu-eˬ awˉ pfuhˇ shehˆ pfuhˇ chi iˉ kaˆ hk'e le awˬ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ law ce. Hk'e k'o, htaꞈ pa taw leh chi hk'e cawˬ le tehꞈ k'oˆ teˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ dawˬ keu ve pa taw ce. Iˉ kaˆ dawˬ keu ve, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ dawˬ keu ve pa taw le, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo le, chi htaˇ k'oˆ ve hk'e le, chi ma ma ve awˬ g'uiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, mehˆ g'uiˬ kaꞈ tawˆ la puiˉ ve, nuˇ g'uiˬ kaꞈ tawˆ la puiˉ ve, cuˇ g'uiˬ kaꞈ tawˆ la puiˉ ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve lehˬ, tzuhˇ piˇ tawˆ e ve teˇ hk'a gaˬ taˍ leh, G'uiˬsha chi teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ awˬ bon hk'a cawˬ caweh te leh iˉ kaˆ dawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ g'uiˬ k'oˆ hk'oˆ lo kuiˬ tawˆ ve htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu a ve chi daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ chi htaꞈ G'uiˬsha hpaˍ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, awˬ suhˍ hk'a dehꞈ guiˇ ve yoˬ. Teˇ teˇ to te leh, awˬ suhˍ hk'a dehꞈ k'ai gaˬ ve hk'a dehꞈ guiˇ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, lehˬ ngaˬ hui teˇ nyi teˇ nyi tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ caˉ g'a hpehꞈ tuˬ iˉ kaˆ chi hk'aˬ ma g'a dawˬ tuˬ le k'o, lehˬ g'aˇ oˬ ve tu la ve taˍ leh, lehˬ ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ te sheˍ htaˇ kaꞈ, iˉ kaˆ chi i jaˇ ve nyiˇ kawˆ te leh awˬ kawˆ hk'a gaˬ lehˬ, maˇ mawˬ teˇ pawˆ maˇ mawˬ teˇ pawˆ g'a dawˬ keu ve ce. Teˇ nyi taˇ maˇ mvuhˇ hk'a peuˬ ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ kawˆ te leh awˬ hk'e awˬ nu ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo lehˬ hpehꞈ la puiˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve haiˬ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpehꞈ la puiˉ ve awˬ suhˍ taˆ ve le awˬ suhˍ mvuh ve, hk'e k'o, awˬ fuiˉ k'oˍ pawˍ ve hk'e ve lehˬ tzuhˇ chaw ve lehˬ awˬ suhˍ chaw ve teˇ hpaˍ, hk'e k'o aˉ k'aꞈ maˇ yiˍ g'a ve hk'e teˇ hpaˍ hk'e htiˍ biˬ hk'e ve teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e, cancer teˇ hpaˍ iˉ kaˆ shaˍ dawˬ maˇ k'o shaˍ lehˬ kaꞈ kawehˬ laˇ g'a ve, te mehˉ laˇ g'a ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha chi yawˇ hpanˍ taˍ ve iˉ kaˆ daꞈ kehˬ ve htaꞈ g'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le, shaˍ dawˬ maˇ k'o ve hk'e leh a naˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a yeˍ pyaˇ awˬ g'uiˬ k'oˆ teˇ hpaˍ goˇ choˆ leh maˇ hpehꞈ ve kehˬ lehˬ sheˍ lehˬ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve hk'e le, lehˬ hk'aˬ k'ai kaꞈ nyi ma k'awˇ lehˬ lawˬ lehˬ chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon chi hk'aˬ laˬ leh k'o, G'uiˬsha te hpanˍ ve daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˬ ve pa taw k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ pa taw le, chaw G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ sha tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ htaꞈ g'a dawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi Liꞈ hpu hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve zaˍ tiꞈ taˍ bawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh chehˇ sha tuˬ awˬ pon ceh iˉ kaˆ dawˬ mehˍ. Co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve iˉ kaˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'a caˉ kaꞈ g'a dawˬ chehˇ-aw k'oˆ ve le. Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 47 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e awˬ bon g'a le iˉ kaˆ chi le. Prophet Yeˍsaˍkeˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ maˬ teˇ chi k'oˆ maˍ piˇ le. G'uiˬsha chehˇ kuiˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'aw jaw lo tawˆ la leh, awˬ ba lo yonˍ yaꞈ e ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ ti teˇ ti le le lehˬ ce, awˬ bon g'a ve ce. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon g'a ve le. Leh awˬ cehˬ teˇ hpaˍ hk'a ce nawꞈ la ve, maˍ la ve le, g'a caˇ g'a dawˬ ve, awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ nawˬ k'ai k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ shiˍ kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ caˇ htaꞈ caˇ nawꞈ chehˇ ve ce. Awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawꞈ chehˇ ve ce. Awˬ hpaꞈ awˬ shiˍ awˬ cehˬ taˍ leh, oˇ ve hk'a shuˍ le teˇ haˍ pa le le, le suhˆ shiˍ hawˆ shiˍ htaꞈ taˍ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ bon yehˬ hk'aw lo te teˇ g'aˇ te leh yonˍ yaꞈ la ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le, awˬ bon chi hk'e g'a ve. Hk'e k'o, awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ ce, awˬ shiˍ teˇ hpaˍ ce maˇ heˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ g'uiˬ awˬ te ce teˇ maˇ heˆ, awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ teꞈ nehˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, na e la hkehˇ la ve le. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo te leh tawˆ e ve iˉ kaˆ gaˬ ve teˇ ti le le, ngaˇ teˇ hpaˍ maˇ la hpuˇ la ve, tiꞈ caˇ hk'a caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a ve hk'a shuˍ le, maˇ mehˍ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ mehˍ la ve, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tiꞈ caˇ hk'a caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a ve k'oˆ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htaꞈ tehˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ ပြင်ပလောက teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yeˬ-o law. Htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ na lu maˇ diˬ-o ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ daꞈ ve daꞈ ve kaꞈ maˇ daꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, heˆ ve kaꞈ maˇ heˆ ve le, negative view, maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ tiˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hpanˍ ve iˉ kaˆ teˇ k'o daꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve iˉ kaˆ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve. G'uiˬsha chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ kuiˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chehˇ kuiˬ bon k'aw jaw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve shoꞈ shaˍ peuˬ taˆ ve haw chiˇ awˬ moˍ ve nyi ma shiˍ teˇ hpaˍ, kanˇ maˇ jaˇ kiˬ kiˬ mawˇ mawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ bon yehˬ awˬ baˬ hpawˇ lo te ve. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ hkui te ve, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kuiˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, Liꞈ hpu hk'aw lo htaꞈ maˇ k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi co ha caˇ tuˬ awˬ pon, co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Leh Yoˇhanˬ liꞈ ka daˇ ve 7 ka naˉ ehˉ 37 awˬ hk'aw lo htaꞈ maˇ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˉ po k'o pawehˇ te ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, htaꞈ maˇ k'oˆ leh k'o k'o, iˉ kaˆ shiˉ ve chaw cawˬ ve k'o, ngaˬ geh lo ca dawˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw leh Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ tawˆ la piˇ tuˬ, tawˆ la ve ceh tiˉ mehˆ yawˇ hui htaꞈ kaꞈ k'awꞈ taw piˇ ve hk'e le k'awꞈ yonˍ yaꞈ e tuˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laˬ ve teˇ yanˇ hk'e le maˇ heˆ. Laˬ ve hk'e le k'oꞈ-e ve, laˬ ve awˬ yanˇ leh k'oꞈ-e ve awˬ yanˇ chi maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi teˇ shiˉ awˬ pon aˬ htoꞈ ma tawˇ yaw laˇ chehˇ ve le. Leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve ceh tiˉ kaꞈ nyi ma sha jaˇ-oˬ ve, k'a muiˬ tuˬ lonˉ leh k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh tanˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na ve hk'e le, aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ e ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ lehˬ, awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve le. Iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ, tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˬ cawˇ ve law le. Teˇ yanˇ le le awˬ caˆ maˇ ceh dawˬ cawˇ law, caˇ cawˇ law, na yuˬ cawˇ law, henˇ yuˬ cawˇ law, veuꞈ deh cawˇ law. G'uiˬsha te hpanˍ ve daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ te ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui na ve teˇ pawˆ le le a hk'e le maˇ hpehꞈ tcuh tuˬ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ le k'awꞈ shawˍ daꞈ k'awꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo feu pehˬ ve hk'e k'awꞈ veuꞈ deh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha hpanˍ ve iˉ kaˆ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ tuˬ awˬ pon ceˇ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi teˇ yanˇ htaˇ Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ leh, yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ G'uiˬsha te hpanˍ ve teˇ ceuˬ le le lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Kaoˍ peꞈ iˉ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi chaꞈ chiˆ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ ve miˬguiˬ chi hawˬ chehˇ-oˬ law. Naˬ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi maˇ daꞈ chaw yaˇ pa taw yoˬ chaꞈ chiˆ jaˇ-oˬ. Maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'awˇ caˇ ve, caˇ ve dawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw lo baˬ keu ve, iˉ kaˆ hk'aw lo baˬ keu ve hk'a shuˍ, iˉ lehˬ to lawˇ to shaˆ teˇ hpaˍ suh ve law k'o kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw lo baˬ keu ve, iˉ kaˆ yaꞈ e kuiˬ maˇ cawˬ tsuhˇ tiꞈ ve, iˉ kaˆ oˇ ve a shu k'awꞈ yehˇ k'o chaw yaˇ k'awꞈ yehˇ ve, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ teˇ g'uiˬ to lo to lo te toˇ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve ngaˇ teˇ g'uiˬ suh peuˬ ve, suh ve ngaˇ oˇ ve a chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'awˇ caˇ ve, iˉ kaˆ oˇ ve pehˬ shaˉ lo chehˇ ve, iˉ kaˆ pehˬ shaˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ oˇ ve k'awꞈ yehˇ ve, chaw yaˇ te ve maˇ daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ chi, chaw yaˇ ceh tiˉ k'awꞈ heuˆ leh awˬ leh meuˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ a naˍ laiˉ ceuˬ te leh g'a suh ve k'oˆ ve, maˇ daꞈ kehˬ law. G'uiˬsha le miˬguiˬ chi chaꞈ chiˆ jaˇ-oˬ. A pa taw leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo iˉ kaˆ yaꞈ la piˇ ve yoˬ. 40 nyi, 40 haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ ve hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ te hpanˍ taˍ ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chi tsuhˇ baˬ piˇ ve k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaꞈ chiˆ jaˇ-oˬ k'oˆ le, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve lehˬ-oˬ law le. Ca k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha chehˇ kuiˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve maˇ heˆ k'o, gawˬ daꞈ kuiˬ dawˇ sha kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, lehˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ-oˬ le. A nyi a bon maˍ ve hk'e ve naˉ, lehˬ miˬguiˬ kaꞈ haw chiˆ jaˇ-oˬ hk'e le, chaw yaˇ hkanˍ maˇ g'a, to nuˇ to shaˆ hkanˍ maˇ, awˬ cehˬ teˇ hpaˍ hkanˍ maˇ g'a-oˬ. Lehˬ suh k'ai peuˬ, goˇ k'ai peuˬ, a naˍ teˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ teˇ hpaˍ peꞈ ngaˇ leh hpehꞈ peuˬ law. Lehˬ iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh maˇ te k'o, g'aˇ hteꞈ haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te tawˆ chehˇ ve. Tiꞈ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ Teˇ te leh g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, k'awꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ-oˬ ve naˉ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve chaw, hpu htaꞈ sheˉ lai ve chaw, caˆ muiˬ puiˉ ve chaw, nyi ma uiˍ ve chaw, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw, awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, shu ve awˬ bon htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ ve chaw, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw, shu htaꞈ maˇ haꞈ puiˉ ve chaw, shu ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ piˇ puiˉ ve chaw, shu htaꞈ hk'aiˉ puiˉ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ puiˉ ve chaw, haiˬ jaˇ ve chaw leh daꞈ ve htaꞈ caˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ nawˇ suhˉ nawˇ kaˬ laˇ shaꞈ teˇ shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hpehꞈ la tuˬ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o, chaw chi teˇ hpaˍ chi shaˍ tiꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na le. Aˬ htoꞈ ma tiˉ haꞈ leh k'o, G'uiˬsha maˇ haꞈ, miˬguiˬ tiˉ haꞈ ve ce. G'uiˬsha le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ miˬguiˬ chi htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, k'awꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve le. Awˬ lawn k'o, venˇ teˇ venˇ leh teˇ venˇ, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'a hpehꞈ la chehˇ awˬ ceuˬ ceh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo biˇ la chehˇ ve laˇ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ cawˇ kaꞈ, G'uiˬsha g'aˇ va cawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma Hkriꞈ yaˇ le, awˬ htaꞈ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ, Tiˇtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1, 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, awˬ meh teˇ k'o taˇ heꞈ teˇ k'o Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha maˇ mawˬ k'o, chaw chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ heˆ k'o, awˬ leuˉ g'aˇ va kuiˬ, ponˬ kuiˬ, yiˬ kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve chi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve pa taw le, G'uiˬsha tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ tuˬ ve iˉ kaˆ chi yaꞈ nyi chaꞈ chiˆ jaˇ miˬguiˬ chi htaꞈ k'awꞈ tsuhˇ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la. Jawˇmawˇ lonˉ Neˍmaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ keuˆ ve le. Hkiˬ tuꞈ keuˆ ve a naˍ chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'aˬ lo ca tsuhˇ le, Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh hk'e, iˉ kaˆ oˇ ve suhˍ pawˆ hk'a gaˬ ca tsuhˇ baˬ k'o, ca tuꞈ keu ve. G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi jawˇmawˇ Suˇriˆ maˍ poˍ lonˉ Neˍmaˍ hk'a shuˍ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, haiˬ jaˇ ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve ce, hkiˬ tuꞈ a naˍ hk'a shuˍ, kawˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ le. Iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ tsuhˇ baˬ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te k'oˆ leh awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tawˆ la kuiˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai tuˬ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, iˉ kaˆ shiˆ ve chaw, iˉ kaˆ dawˬ gaˇ ve chaw le, awˬ hpfuhˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yonˍ yaꞈ la kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai leh g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve iˉ kaˆ chi kaꞈ daꞈ teˇ k'o daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ htaꞈ pa taw leh chaꞈ chiˆ jaˇ-oˬ law. G'uiˬsha k'awꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ la chehˇ ve law k'oˆ ve chi, nyiˇ law teˇ law ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve iˉ kaˆ chi awˬ bon hpehꞈ ve ce. Awˬ bon naˉ, ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ dawˬ k'o maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo awˬ bon chi awˬ suhˉ le le. Awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ hk'e le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve iˉ kaˆ chi gawˬ daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ, miˬguiˬ hawˉ lo tawˆ la ve iˉ kaˆ chi kaꞈ le G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ maˬ paˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htawnˍ ha hpehꞈ puiˉ le. Iˉ kaˆ fiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ a shu taˇ k'oˆ ve hk'e le, lehˬ yeˬ daꞈ hkanˇ chaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ g'awˬ maˇ sha ve, awˬ guiˬ k'oˆ gu choˆ ve, lehˬ aˉ k'aꞈ yeˬ maˇ g'a pa taw g'oˇ peˬ hpfuhˇ teˆ la ve, awˬ laˇ shiˍ kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te pa taw hkui sheh hpoꞈ la ve htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e, lehˬ oˇ peˬ hk'aw lo hu taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ maˇ biˇ biˇ te leh paw la puiˉ a ciˇ vaˬ. Hk'e pa taw G'uiˬsha piˇ laˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ awˬ bon hk'a cawˬ cawˬ-e, yawˇ teˇ k'o te hpanˍ ve, nawˬ haꞈ yuˬ ve ngaˬ haꞈ yuˬ ve chi hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ chehˇ le iˉ kaˆ chi htaꞈ. Hk'e k'o, oˇ gaˇ ve ngaˬ hui iˉ kaˆ g'a dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ ve le, caˇ tuˬ maˇ caˇ g'a, teˇ shiˉ chehˇ g'a, teˇ shiˉ suhˍ nyi chehˇ g'a ce. Iˉ kaˆ teˇ shawˉ naꞈ maˇ g'a dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a sheh taˇ k'oˆ ve le, yawˇ gaˬ teˇ a naˍ teˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve chehˇ maˇ sha. G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh, nawˬ iˉ kaˆ g'a dawˬ ve teˇ pawˆ le le. Nawˬ ve naˍ bawˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ aˉ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ chi g'a dawˬ ve hk'e le, iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ-a. Nyaˆ taw ceˇ, pehˬ dawˬ ceˇ. Liꞈ yaꞈ nyi ဗုဒ္ဓဘာသာ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi jaˇ naˇ, ရေအကျိုးများစွာ le, ရေအကျိုးငါးပါး ရေအကျိုးဆယ်ပါး သာမက le maˇ jaˇ, iˉ kaˆ te leh awˬ bon maˇ maˇ tawˆ la ve ceˇ yoˬ k'o leh, yaꞈ pa taw yawˇ hui chi g'aˇ ve ceˇ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ vuiˬ tanˇ ve ceˇ le. Bon teꞈ hkehˇ teꞈ htaˇ, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ vuiˬ tanˇ ve hk'e le tanˇ ve te leh awˬ bon g'aˇ hteꞈ yuˬ ve k'o, yaꞈ k'aw jaˇ yaꞈ k'aw ce lo naˍ taˍ ehˉ teˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ gawˬ lehˬ ve kuiˬ teh piˇ suhˆ cehˬ hawˉ lo le, iˉ mvuhˇ k'oꞈ ehˉ te le, iˉ kaˆ mvuhˇ k'oꞈ ehˉ te teh piˇ-a leh iˉ kaˆ hk'a dehꞈ kuiˬ teh piˇ ve, k'ai ve laˬ ve chaw teˇ iˉ kaˆ oˇ ve hk'a dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui htaꞈ tcuhˉ nawˬ daꞈ ve hk'e le g'a hkanˍ caˇ ve ceˇ chi awˬ bon daꞈ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'a dawˬ ve chi G'uiˬsha bon chi mvuh le tuˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ laˇ. Teˇ kaˆ si taˇ nehˇ le, teˇ k'o a k'aw chi ngaˇ, oˇ paˆ le hpaw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to coˇ paˆ lo sheˆ loꞈ nyi vaˆ iˉ le te tawˍ sheˆ loꞈ nyi lo chehˇ htaˇ, iˉ kaˆ haˍ jaˇ ve hk'aw pui hk'oˆ lo chehˇ pa taw leh, iˉ kaˆ haˍ jaˇ ve pa taw le, iˉ kaˆ g'a dawˬ tuˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ 10 naˍ riˍ 11 naˍ leh oˇ yaˇ peuˬ naˍ bawˬ lo k'ai leh awˬ hk'e a ma te leh k'oˆ k'o iˉ kaˆ g'a ca law ve, iˉ kaˆ awˬ hk'aiˉ tawˍ gaˬ ve, iˉ kaˆ cehˇ cehˇ tawˆ la ve chaw hk'a biˇ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ kaꞈ iˉ kaˆ hpu k'oˍ taˆ leh g'a law chehˇ ve, g'a laˇ k'o ha lehˬ jaˇ. Chi taw taw shehˍ k'o kuiˬ gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ g'a law dawˬ ve. A pa taw iˉ kaˆ haˍ jaˇ ve pa taw le, oˇ teˇ hkui ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ tehꞈ awˬ meh pfuhˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ ca taˆ dawˬ ve, iˉ kaˆ chi hko tcuh le, teˇ pawˆ lehˬ hko tcuh laˇ-o law vaˬ. Nyiˇ pawˆ te leh awˬ leuˉ k'ai teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ ca hko la mawˬ k'o, oˇ vaˬ awˬ hko ce awˬ lawn a htaˇ te k'o, shaw hoˆ te laˇ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e iˉ kaˆ g'awˬ tuˬ ve pfuhˇ k'oˍ g'awˆ faˇ la ve le. Chi hk'e G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve iˉ kaˆ naˍ bawˬ k'o iˉ kaˆ tawˆ la ve. Chi pa taw leh yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a ve shoꞈ shaˍ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ပြဿနာ teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo pehˬ tawˆ la leh, le, haˍ ve taˆ tuˬ maˇ hawꞈ ve yehˬ k'a teˇ chiˇ ve leh hk'e yehˬ k'a chi hpaˆ hpaˆ ngaˇ ngaˇ pehꞈ k'ai ve k'o, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh oˇ kaˬ lo ceh tiˉ ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ dawˬ leh chi hk'e chehˇ laˇ k'o maˇ heˆ mawˬ hawˉ leh shi loꞈ nyi hk'a mawˬ hawˉ paˆ-oˬ. Hehˆ paˍ hk'aˆ teˇ maˬ cawˬ ve. Hehˆ paˍ hk'aˆ lo k'ai leh hk'e iˉ kaˆ ca taˆ dawˬ ve, hehˆ paˍ yehˬ teˇ yehˬ le le hk'aw loꞈ e leh iˉ kaˆ ca k'oˍ ve teˇ pawˆ le le iˉ kaˆ g'a taˆ dawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ hehˆ paˍ hk'aˆ oˇ ve chi le, yawˇ hui dawˬ yawˇ hui cawˬ ve iˉ kaˆ chi yawˇ hui ceh tiˉ dawˬ leh kaꞈ maˇ peuˬ maˇ leh zuh lehˬ cawˬ la ve nyiˇ chi teˇ hk'aw lo gaˬ la ve. Yawˇ hui ve ti caˇ hk'a caˇ ve kaꞈ hk'a biˇ iˉ kaˆ g'a dawˬ g'a pfuhˍ chehˇ ve. Hehˆ paˍ hk'aˆ oˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ ve. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ tehˇ maˍ laˇ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon yuˬ ve, iˉ kaˆ pa taw leh awˬ bon g'a ve, iˉ kaˆ pa taw leh awˬ bon yuˬ ve, a laˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon yuˬ le. G'uiˬsha tcuh piˇ la ve chaw teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ ve, nawˬ haꞈ yuˬ ve hk'e le G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve, i jaˇ-oˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ htaꞈ a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ ce le, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ htaꞈ taw piˇ ve hk'e le, taw piˇ ve chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ mehˇ k'oˆ law. Hk'e awˬ hk'aˬ la leh awˬ bon chi iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo laˬ ve, ngaˬ geh lo iˉ kaˆ pehˬ jaˇ, iˉ kaˆ chi taw a k'aw k'o ngaˬ te le, faˇ ve taˇ te le, tuˬ ve taˇ te, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a hk'e le g'a ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hkehˉ chaw laˬ laˇ k'o ngaˬ aˬ htoꞈ ma te caˇ tuˬ a lawˉ maˇ chi tehꞈ iˉ kaˆ gawˬ a lawˉ tehꞈ piˇ yeˬ ma leh, chi chi yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon chi iˉ kaˆ hk'aw lo kaꞈ laˬ ve hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve ရာဇဝင် awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi sheˍ. Heh puiˉ kawˆ liꞈ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 21 awˬ hk'aw lo, 21, 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hawˉraˆ lo te leh Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ teˇ ti peuˬ teˇ ti jehˇ taˍ leh k'ai ve ceˇ. Biˍraˆ k'oˆ ve naˍ bawˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ-oˬ, awˬ hoˉ daꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ co-a, ngaˬ yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ taw piˇ-a ceˇ. Teˇ geh coꞈ hpoˆ htaꞈ kuˬ hpaw-a k'o, iˉ kaˆ taw piˇ-a ceˇ. G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ teˇ caˇ k'oˆ piˇ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te chiˇ mvuh le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ naˍ bawˬ-oˬ, nawˬ ve iˉ kaˆ tawˆ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a leh haꞈ yuˬ la tuˬ yoˬ k'o, iˉ kaˆ naˍ bawˬ. Nawˬ ve iˉ kaˆ chi naˍ bawˬ chi awˬ hk'aw lo tawˆ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ chiˇ mvuh hkawˇ te leh hk'e haꞈ yuˬ-a k'oˆ ve g'a dawˬ tuˬ chiˇ mvuh ve G'uiˬsha. A nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ hk'a biˇ, hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve, hk'a biˇ g'a caˇ ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha taw laˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˬ chehˇ htaˇ, nawˬ awˬ pon ceh tiˉ taˇ dawˬ keu. Nawˬ awˬ paˇ awˬ keu lo iˉ kaˆ meuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh k'awꞈ taw piˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon g'a ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ lawn leh awˬ leh meuˇ teˇ lawn chi hk'aˬ hk'e le k'o, G'uiˬsha paˍ ve iˉ kaˆ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. A yeˇ uiˍ jaˇ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo paˇ ve le. Hk'e k'o, shehˍ htaˇ k'oˆ ve hk'e naˉ, teˇ shiˉ awˬ maˇ caˇ kaꞈ chehˇ g'a ve, teˇ shawˉ naꞈ iˉ kaˆ maˇ dawˬ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ ve taꞈ taˍ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ chi ngaˬ hui dawˬ ve, ngaˬ hui tsuhˇ veuꞈ ve, ngaˬ hui iˉ kaˆ hehnˇ ve, ngaˬ hui te caˇ te dawˬ ve htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ htaꞈ taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ cehˬ suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ suhˆ veˆ maˍ veˆ hk'a peu-eˬ a shaꞈ cawˬ ve, iˉ kaˆ htaꞈ g'a yehˇ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17, hehꞈ puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hehꞈ puiˉ hk'aw lo cawˬ to chehˇ ve teˇ yanˇ naˇ, Moˉseˍ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui deˇ hk'e jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ k'o, Moˉseˍ-oˬ, lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hehꞈ puiˉ hk'aw lo suh piˇ te ve laˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ ngaˬ hui chi hk'e te leh maˇ haꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve, iˉ kaˆ hk'a biˇ g'a dawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui iˉ kaˆ meuꞈ ve suh laˇ yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ te piˇ ve le. Moˉseˍ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve, chaw chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ ngaˬ haˉ pui baˬ la yoˬ. Iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve k'oˆ ve law. G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ htaꞈ teˇ hpaˍ kuˬ k'ai leh, chaw moˍ g'uˇ suhˍ lo k'ai, neˬ laˆ iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ dawˆ jaw ve juˇ feu taˍ htaꞈ yuˬ ve leh, le, Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo haˉ hpawˇ hk'oˆ lo ngaˬ chehˇ a laˇ tuˬ yoˬ. Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chehˇ a laˇ ve hk'e le, haˉ hpawˇ oˇ ve htaꞈ juˇ feu taˍ yuˬ leh dawˆ piˇ a ceˇ. Haˉ hpawˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve iˉ kaˆ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma ma ve hk'oˆ lo, le, hk'a bvuhˆ g'a dawˬ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'a bvuhˆ g'a dawˬ ve nyi mehˍ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o iˉ kaˆ chi ngaˬ hui meuꞈ shiˉ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, suh lawˬ lawꞈ k'ai ve mehˍ le. Heh bawˬ jaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Moˉseˍ htaꞈ deˇ ve chi le, yawˇ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ meuꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, hkeuꞈ ve awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ te law, iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ. Iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ pa taw leh k'o, teˇ hkui teˇ hkui hk'anˇ ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ kaˇ ve law. Le, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve pa taw le, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ ve chaw ceuˬ lonˉ awˬ pon k'awꞈ gu piˇ ve k'awꞈ g'a dawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ hk'a shuˍ hk'a caˉ kaꞈ co ha chi kehˬ leh gawˬ leh zuhˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, ngaˬ hui ve co ha chi chehˇ sha tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ iˉ kaˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˬ cawˇ law. Le, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ dawˬ. Teˇ shiˉ le le maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ iˉ kaˆ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˬ. Teˇ nyi le le aˉ hk'aw ca teˇ shiˉ suhˍ nyi teˇ shiˉ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui online hk'aw lo cawˬ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ pfuhˍ peuˬ teˇ pfuhˍ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, a laˬ, shaˍ na k'o shaˍ na maˇ bvuhˆ, na mehˍ jaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˍ chehˇ ve kaˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ pon co ha g'aˇ yeˬ kuiˬ, co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ, ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi le hk'aˇ ve iˉ kaˆ hk'a shuˍ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ jaˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, nyi ma shoꞈ shaꞈ ve, tawˇ maˇ yaw gaˇ lawˬ lawˬ te leh teˇ g'aˇ teˇ gawˬ leh ca chehˇ gaˇ ve hk'aˇ jaˇ ve iˉ kaˆ hk'e hpehꞈ puiˉ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˬ mehˍ jaˇ ve iˉ kaˆ hk'e le kaꞈ nyi ma chi k'awˇ leh lawˬ leh sha leh sha leh, G'uiˬsha chi hk'e awˬ hk'aˇ gu laˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi maˇ hpehꞈ gaˇ-o ve, leˬ chaw maˇ hpehꞈ gaˇ-o ve k'o, pawˍ laˇ maˇ g'a ve nuˬ jaˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a dawˬ chehˇ ve hk'e le, g'a yehˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ la puiˉ ve, G'uiˬsha lehˬ Maˍraˆ k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo nyi jaˇ naˇ le, iˉ kaˆ oˇ ve hk'aˇ jaˇ. G'uiˬsha chi hk'a te leh k'o awˬ cehˬ teˇ cehˬ maˍ piˇ ve k'o, awˬ cehˬ oˇ ve suhˆ cehˬ oˇ ve tawˆ leh hk'e iˉ kaˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo baˬ kuiˬ piˇ ve jaˇ naˇ, teˇ naꞈ htaˇ maˇ hpuˇ gaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'aˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ le, mehˬ jaˇ chawˇ jaˇ ve iˉ kaˆ, chaw yaˇ awˬ pon dawˬ mehˬ cha jaˇ ve iˉ kaˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve, chi hk'e le yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ chehˇ ve, nawˬ ve awˬ to teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yaꞈ la chehˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'uiˬ toˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ dawˬ ve, shaˍ dawˬ k'o shaˍ dawˬ mehˬ jaˇ ve, dawˬ leh maˇ bvuhˆ hk'a caˉ teˇ yanˇ tuˬ dawˬ tuˬ dawˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve mehˬ jaˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ toˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'a htaˇ kaꞈ, iˉ kaˆ pehˬ lo nawꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tehˇ maˍ laˇ taˍ ve, lehˬ teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, hk'a htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ teˇ maˇ laˇ. Awˬ hk'aw lo k'o ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te yuˬ g'a ve, te yuˬ ponˬ g'a ve awˬ nyi teˇ pawˆ kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ nyi kaꞈ maˇ cawˬ. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, lehˬ ngaˬ hui maˇ tawˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, laꞈ to teˇ shiˉ k'o yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ lehˬ fuiˍ pehˍ maˇ g'a, leuˆ yuˬ maˇ g'a ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ peuˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te yuˬ maˇ g'a ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, teˇ haˉ maˬ coˇ caˇ leh, ngaˬ ca htawˇ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ g'a teˇ hkeh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, iˉ kaˆ naˇ kuiˬ lo a ciˉ jiˆ k'ai k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hkui peˬ ce. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˬ ve hk'e le ngaˬ hui ve teˇ to teˇ leh ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ, awˬ caˆ awˬ maˍ teˇ hpaˍ, awˬ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ la leh, G'uiˬsha tcuh laˇ kuiˬ teˇ piˍ awˬ hk'aw lo hkui sheh k'awꞈ ci k'ai ve hk'e le, maˇ jaˇ ve ca g'aw maˇ peuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve iˉ kaˆ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve, hehnˇ ve, dawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, lehˬ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ chi htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ k'awꞈ veuꞈ deh k'ai tuˬ awˬ pon, lehˬ yaꞈ sheh taˇ g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, 13, 14 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh naꞈ uˉ te daꞈ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ a ciˉ taw laˇ-oˆ k'oˆ ve, lehˬ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ma k'oˆ piˇ ve, iˉ kaˆ a ciˉ taw laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ shiˍ ve hk'e le nawˬ yawˇ geh lo lawˬ tuˬ ve ce, iˉ kaˆ hk'e le lawˬ tuˬ naˉ. Iˉ kaˆ chi hk'aˬ hk'e ve iˉ kaˆ le. Yawˇ htawˇ naˬ htaꞈ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ taw laˇ tuˬ yoˬ. Saˍmaˍriˆ jawˇmawˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ ma aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, lehˬ nawˬ lehˬ iˉ kaˆ htaꞈ, lehˬ iˉ kaˆ chi ve awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ naˍ bawˍ chi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'o tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ chi ve naˍ bawˍ chi naˇ jaˇ. Iˉ kaˆ nyiˇ ma k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi iˉ kaˆ chi ve chi awˬ hk'e chaw yaˇ laꞈ sheh duˇ leh awˬ co-e awˬ caˉ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ piˇ taˉ la ve naˍ bawˍ awˬ hk'aw lo te leh iˉ kaˆ g'a dawˬ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to ehˉ 13 awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ chi ve dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le chaw k'o, teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ meuꞈ tuˬ ve k'awꞈ sheˉ tuˬ ce a sheh taˇ k'oˆ ve naˉ, dawˬ leh maˇ bvuhˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ piˇ laˇ ve iˉ kaˆ chi htaꞈ dawˬ ve chaw lehˬ, teˇ pawˆ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ sheˉ-oˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ piˇ ve iˉ kaˆ chi htaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ awˬ pon tawˆ la chehˇ ve g'uiˬ tuˇ hk'e hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ce Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Chaw yaˇ duˇ a ve, chaw yaˇ laꞈ sheh te leh g'aw ve, chaw yaˇ te leh nyiˇ tawˆ laˇ ve iˉ kaˆ chi dawˬ ve chaw dawˬ leh shiˉ ce hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˉ chehˇ ve dawˬ leh maˇ te. G'uiˬsha piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ chi hk'e dawˬ ve teˇ g'aˇ le teˇ pawˆ le le, lehˬ yawˇ awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ awˬ pon iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ maˬ hk'e tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh awˬ chawˇ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ beh k'uˉ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh tiˉ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui juˇ k'ai chehˇ htaˇ, laꞈ mehˍ laꞈ sha hk'aˬ hk'e ve sha taˇ heuˆ chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui awˬ pon teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ to ehˉ shehˆ, iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo yiˍ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ htaˇ, awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. Awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ k'ai te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la naꞈ la tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ cehˬ htaꞈ tehꞈ maˍ laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ chehˇ ve, iˉ kaˆ maˇ dawˬ leh maˇ hpehꞈ. Iˉ kaˆ lehˬ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo paˇ taˍ ve pa taw, daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ ngaˬ hui dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le awˬ pon lehˬ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha g'uiˬ law sha law a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ g'a dawˬ ve hk'e, awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve hk'e le, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ pa taw chaꞈ chiˆ jaˇ. G'uiˬsha lehˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve oˇ ve caꞈ iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ tsuhˇ baˬ leh teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ gu laˇ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ, ngaˬ hui ca k'oˆ ca hteꞈ leh maˇ leh, teˇ nyi teˇ nyi hpehꞈ la chehˇ ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ k'oˆ ve leh, shehˆ law teˇ law G'uiˬsha piˇ laˇ ve iˉ kaˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hawˉ lo hk'a biˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ g'a yehˇ ve g'a dawˬ ve hk'e le, iˉ kaˆ meuꞈ shiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon iˉ kaˆ hk'a dehꞈ taw piˇ. Tehˬ piˇ haꞈ, tehˬ yehˇ piˇ haꞈ. Iˉ kaˆ ceh kaꞈ ngaˬ hui tuˬ ve teˇ ceuˬ nyi ma hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na ve k'oˆ ve chi hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ hk'aˬ hk'a dehꞈ pehˬ yehˇ pehˬ dawˬ tuˬ awˬ pon leh, awˬ leh teˇ maˬ lehˬ iˉ kaˆ lehˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ yeˬ teˇ yanˇ, maˇ na teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ ngaˬ hui maˇ g'aw teˇ yanˇ htaˇ, maˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yeˬ kuiˬ chi g'a vaˬ kuiˬ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh, awˬ leh meuˇ paiˍ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ la puiˉ ve pa taw, iˉ kaˆ htaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'e le, haꞈ yuˬ hk'e le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ na leh, maˇ bvuhˆ maˇ bvuhˆ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh na leh a shaꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi teˇ shiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ.